Julia Hartwig, kot Maurycy. Wyzywają go od rabusiów, gangsterów, oszustów i wyłudzaczy, uliczników i zabijaków. Przeszkadza w posiłkach, wskakuje na stół i buszuje wśród szklanek i kieliszków. Rozrywa paczki z jedzeniem, przynosi w pyszczku złowionego szpaka, który postanowił zwiedzić pieszo trawnik przed domem i zapłacił życiem za ten nieostrożny spacer. Żąda bezapelacyjnie wejścia lub wyjścia z pokoju czy kuchni. Wdaje się w zażarte bójki z sąsiedzkimi kotami, wydając przy tym przerażające wrzaski drapieżnika z dżungli. Nie schlebia nikomu. Jest nieugięty w swoich chęciach, obojętny na nakazy i pieszczoty. Tak, pieszczoty, bo nie zważając na jego naturę, pieszczą go i tulą, zachwycając się jego miękkim chodem i zręcznymi skokami. Podają mu najlepsze kąski i pozwalają spać na swoich łóżkach. Więc nie za cnoty i charakter nagrodą jest miłość i nie za posłuszeństwo ani lojalność, ale za wdzięk i niepokorność, za życie samo w sobie, w całej jego oczywistości, za urodę i zniewalające spojrzenie. Wielka jest bowiem w nas potrzeba kochania. Gdzie się podziały poetki? Tu są.